Peb los txog tsev, ub, cas tuag tas. Muaj lub puam pob zeb los tsis ua cas. Nyob zoo cov phooj ywg, rov qab tuaj ntsib nej dua. Hnub no peb cov nyab tuaj ces peb yuav tuaj mus daus ntses leev los noj, tsis muaj dab tsi noj ces peb sawv daws tuaj mus daus ntses. Nej caum peb mus ua ke os. Tej no ces yog tej roob tej hav lawv muab luaj tsev zoo nyuj tag zoo li no. Nrog peb mus ua ke os. Ub, ntshe hnub no yuav sab os. Hnub no yuav sab heev na. Peb mus puag nram kwj ha na, nej sawv daws nrog peb mus ua ke os. Deb tsawv puag hauv kwj ha hov. Ub, lawv luaj teb puag tim tej tid, luaj teb rau ub rau no tas ntshe ib ob xyoos ntshe tsis muaj teb luaj li os. Dawb dawb tim no ces paj tsav, hnub no paj tsav twb nra nra dawb dawb li no. Txoj kev no thaum phem phem no, thaum peb nyob puag tim lawv thauj ob nra pob kws los, thauj ntau dhau los tsis nto rov qab thauj qab txaus txaus ntshai os. Txoj kev no kuv tsis kav caij cav tuaj, lawv cov txiv neej lawv tseem kav caij cav. Hnub no mas Hmoob nquag luaj teb tiag tiag, Hmoob tuaj luaj tej teb no tas li os. Hmoob luaj tsev zaub nyuj no cov teb no. Cov ntoo loj loj no lawv txhob txhob puab muab tej no hlawv kub hnyiab tas no. Cov maim kheb no mas txhib taw tawg tawg cov maim kheb no. Cov ntoo loj loj no lawv txhob txhob puab muab tej no hlawv kub hnyiab tas no. Cov maim kheb no mas txhib taw tawg tawg cov maim kheb no. Peb tuaj puag pem no tuaj, peb tuaj mus nram no, peb tuaj mus puag nram kwj ha no. Twg? Tsob ntawm koj ntoo paj ntoo pos ne. Cov ntoo paj pos liab liab saud ne. Es me nyuam tib si muaj siab mus daus ntses dhau. Cas tus hluas nkauj no zoo li sab sab na. Nqis hav dhau los. Nqis hav dhau sab sab nyob tim nroog xwb. Peb ev thoob ev tais ev txua tuaj mus tho kwj ha daus ntses. Txog peb tus dej peb tuaj daus ntses, peb mus lawm puag pem hauv peb mam daus puag pem los. Mus kiag no pem hauv mas es koj mam daus los ces nws raws dej thiaj tsis ntxhov lawv ua teb. No ces peb daus tej lub pas no. Yuav ib lub 35 as. Tsis yog, cov txiv ho. Chim rho mus ib pliag peb hau xyaw ntses yom. Peb cov Hmoob toj siab ces zoo li ua hauj lwm daus ntses ua ub ua no tej, zoo li poj niam ua ntau ha. Tseem ua nyuam yaus noj plawv qhau. Hauv kwj ha no txias txias tag zog. Tab peb tuaj txog saud no, nws sov sov hauv kwj ha no ces dej toj siab no txias txias hauv tej kwj ha no txias tiag tiag thiab dej ntshiab ntshiab no. Qhauv mas koj noj tiag. Qhauv mas tsis noj tiag li kwj ha no xwb. Ces tuaj ntxov koj rau lawv ua ciav dej, txiav kav tsawb ua ciav dej ces kom nws txhob los hauv lub pas, lub pas loj loj. Tab sis pem mas, pem mas muaj thiab tab sis tus no ntshe ho muaj, ntshe tsis tshua muaj, ces ib pliag mus rau thiab muaj cas. Muaj siab dhau es me nyuam tuaj mus rau ntses tib si. Tseem noj mis tib si lawm. Sab dhau, sab dhau me nyuam noj mis tib si tso mam li mus rau ntses peb. Cov txiv qhaus, cov qhaus no ib pliag peb de cov nplooj tsawb zoo nkauj saum no coj mus qhwv ncuav. Saud, peb nram tsev tsis muaj, nram tsev tsis muaj nplooj tsawb, peb rau pas pem no, rau pas dej no, rau seb puas muaj ntses no. Rau tig pov na koj, rau kom deb me ntsis nram hav, thiaj tsis los. Peb rau ntses ces rau li no, peb rau ntses toj siab. Ib pliag ces mam pov. Peb rau ntses. Xav tias ua nej ntshe muaj ntses rau tas, ua no mam mus rau lub npoj nav toj zuj zus ntag nkawd. Khiav koj na. Ua khiav na. Mas tus no coj peb tuaj rau ntses. Kuv mam xam seb. Kuv xam ib mas muaj ntses yom no. Peb rau ntses, peb nyuam qhuav rau lub pas thib ib pem, lub thib ob lub no. Ob niag puas nplua, muab tais cuag mas. Peb tsis rau loos mws, niam dab laug tias rau loos mws txhom laiv dua no peb sis rov qab nqa loos mws. Peb rau lub pem nqhuab ces dej tsis ntws los ces peb los rau cov ntawm no, rau cov ntawm no tag ces peb rau nqi no puag nrad. Tsis nti tim neb ne, qhov taub los. Tsis, neb muab muab duav. Neb tsis muab tsis tshum pem, muaj ntses tawm pem los. Tus nti ntawm koj. Tsuav nti ntawd laim xwb ces txhom kiag li os. Pas tas nej hais ntawd nej txhom puas laib qav? Ub, cas qhov ntawd nti yog qav taub los yog ntses? Muab koj mus vos saib puas muaj ntses. Rau ntses li no, muab rau kom pas dej qhuav kiag no ces mam tshawb hauv tej pob zeb hauv no xwb. Puas muaj? Muaj thiab los? Ntses, peb txhom ntses txhom kab pum thiab. Puas muaj nkawd? Tes yaum kiag mas. Tam no dej tsis los cas zoo rau ntses nkaus. Ces tsuas li peb daus tsis tag ces daus no tsis tshua sab yom. Yus daus nws teev pem ces yus los daus nram no ces yus daus xab xab npaim. Tsis tshua tej nplooj qhuav koj puas muaj? Tej pob zeb. Tej tug koj nyuam qhuav yug xwb. Tsam peb muab nws niam txhom laib mus ces tshuav nws au luaj me. Vos seb mas. Qhua ntawd twb tsis tau tshem. Txog rau pob zeb tas ko taw rau. Tus ntses loj koj. Txhom laib kiag lawm. Vos seb puas muaj, vos nram lub nram hav na. Seb lub nram hav dawb puas laib thiab mas. Yog muab tais cug mas nkawd yog. Nab tsuas lub nram hav koj puas muaj? Lub koj ntxiv rau laib. Neb, dawb kom txhua pob zeb thiaj pom. Rau dej, muab tais rau dej. Tais rau. Ua heev dhau tsis yeej ntses. Pab tas twb pom ib niag mos koj kuv twb tsis txhom. Xov saum tej no puas muaj? Dawb lub ntawm koj tej zaum muaj thiab ne. Lub koj xyov nyob siab siab puas muaj. Muaj yom. Muaj kawg. Dej pas tas dej nyab saum koj ne yom. Cov pog ntawd muab tais los yaum xwb. Cov cas muaj mus tiag. Ub, ces yam tsis dawb ob lub nram neb thiab xwb mas. Tsis mas dej ntws ntws, dej ntws ntws ces nws yeej nyob rau nram tej koj. Ntawd nej tsis dawb zoo os. Cov no dej nyab na. Ua lub hnab ne, nqa hnab pais. Nqa hnab ntim ntses pais. Muab hnab rau niam dab laug. Peb tsis Qav taub au tib si mas nkawd. Qav taub tsis zoo noj kawg mas. Lub pas no mas ntxim muaj ntses kawg, cia nkawd rau seb puas muaj, rau kom qhuav zog seb puas muaj. Ib co ntses lees loj loj xwb las, txaij zees. Peb rau ntses ces peb rau no thiaj rau ib lub tas mus rau ib lub, rau thawj lub pem hauv tag ces. Rau no xwb os. Tuaj sab tid thob kom dej ntws los tom lub pas tas pog rau rau tom no. ti ces tsis tshua pom, lawv txhom ntses puag tod ces kuv yeej tsis pom li. Rau ntses no ces kuj sab kawg, yog rau ib pliag zog ces sab sab tas zog. Cas hnub no muaj muv luaj ne. No muaj muv los. Tuaj mas tej kis zeb kis kua phem tas zog no xwb os. Tuaj puag nram tuaj. Tej ntses leev xwb, qab tshaj plaws. Ntses leev ntxim qab rau. Peb txhom lawv ntau kawg thiab, tej zaum li ib lus ntawd. Muaj kawg thiab na, peb tuaj txhom ntses ntawm tus dej no. Tus dej no xyov hu cas thiab tsis paub npe, dej Txawj Yaj los, tus dej Txawj Yaj no. Puag tim niam dab ruam lawv zos xwb peb twb tsis tau paub dej no. Ua ob niag hais tias tim coob coob no. Nkawd lub no ntxim muaj. Cov ntawd koj puas los pem no na? Ua tim mas nti cuag dab tsi xwb ob niag. Tim neb muaj kawg li os. Ceev ceev yog. Ua tus ko loj kawg yom. Kab pum niag tab taj mas nrhiav. Ua qhov no cas muaj kawg thiab. Ua ntev tiag tiag li os. Ua ib tug nti pem ne nkawd zoo nkauj tiag tiag li os. Lub thaij tso tsig li no. Koj tas mas peb daus mas muaj coob tiag tiag, kuv tsis nco qab yees nej saib li. Ua, poob sab tod. Ib xo ntawm qhov ntawm neb los. Ua muaj koj niam. Zoo cas na. Ib nta hnab ntses lees no. Tshaib plab os nkawd. Muab nws daus daus no ntshe muab nws coj hliv ntawm koj nyob. Ua muaj koj niam. Zoo cas na. Ib nta hnab ntses lees no. Tshaib plab os nkawd. Muab nws daus daus no ntshe muab nws coj hliv ntawm koj nyob. Yog peb mus daus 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 ntses tau ib hnub no mas tshaib plab dhau. Tib co tsam no tib co ntsoos ntsoos sab sab xwb. Sab li. Peb laib ntses hov ntau, nyaj laib ib ob lus pom. Ob lus lawm. Ib hnab yas ces kuj laib ob lus lawm. Khuaj qhov peb sab sab thiab mas. Tam no ces peb los pem tsev sab sab li. No tib pab sab sab nkees nkees, es me nyuam mus daus ntses tib si thiab peb na. Qhov no nce toj tiag tiag no. Sab sab na. Peb los txog tsev, peb txog tsev ces peb yuav muab coj los tsaug, peb yuav muab ua noj tshaib plab kawg li ib hnub nkaus. Ub, cas tuag tas. Muaj lub puav pob zeb los tsis ua cas. Hauv kua pob zeb, yog paj hais. Ua ib niag maum qav thiab, ib tug qav, ib tug qav thiab lawv cov kab pum. Cov ntses no mas ntses toj siab mas thiaj qab os, cov ntses Muab nchuav no kuj ntau thiab mas. Ntau kawg os, ib qab thiab. Pab cov ib tug kib ncwb no ne. Puab tsav tshuaj lwm ntxiv los? Ub, niag kab pum me me no. Npau thiab. Tsis pom, pom cov qab plab yom. Ib pliag neb thaij dub, no neb yuav thaij mas.